توهان ڏسي رهيا آهيو N C P S L يعني national council for promotion of Sindhi languages ministry of H R D new Delhi information and entertainment mobile app. هن ايپ ۾ آهي سنڌي فلمون، ننڍڙيون ڪهاڻيون، گانن جي شوقينن جي لاء Sindhi radio, job offer with certificates توهان کي ملندو، سنڌي سوشل پروگرامز، ٻارن جي لاء سنڌي اينيميشن وڊيو، رامائن، مهاڀارت ۽ سنڌي شورويرن جي آکاڻيون، N C P S L website links, video, Sindhi celebrity interviews, live events, e Sindhi books, Sindhi telephone directory and dictionary, international shows and programmes, news, you can translate all languages into Sindhi language and many more. Application for Android and I O S coming soon.